Turang ras senina, jumpa ka kita i bas wari enda guna mpebagesi pengangkanta ka tole bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanta, mari sibuka 1 Johanes pasal 4 ayat 7 seh ayat 12. Ogeken kami, nina, Dibata kekelengen kap. O kam si kukelengi, sikeleng-kelengenlah kita, sebab kekelengen e rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate, anak Dibata kap ia, janah itandaina Dibata. Kalak si la erkeleng ate, labo itandaina Dibata, sebab Dibata kekelengen kap. Dibata enggo ncidahken kekelengenNa man banta alu nuruh AnakNa si Tonggal ku doni enda, gelah kita nggeluh arah Ia. Enda me kekelengen e. Labo kita si enggo engkelengi Dibata, tapi Ia nge si engkelengi kita. E maka isuruhNa AnakNa ku doni enda, gelah arah Ia kita iperdamaiken ras Dibata alu ngalemi dosa-dosanta. O kam si kukelengi, adi bagenda kin kelengna ate Dibata man banta, kita rutang sikeleng-kelengen sapih-sapih kita. Aminna ise pe la enggo ngidah Dibata, tapi adi sikeleng-kelengen kita, Dibata ringan i tengah-tengahta, janah kekelengenNa jadi serta i tengah-tengahta. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari enda kita mulihi ka erlajar kerna sikeleng-kelengen. Nah, jadi sikeleng-kelengen enda, enda salah sada nilai atau tata nilai GBKP si isuratken i bas GBKP-nta. E maka erlajar kita kerna palas sikeleng-kelengen enda bagela. E maka adina tata nilai ningen e idehndu, gua ngatakenca, ia sejenis petunjuk gitulah, hikmah, ntah pe pemandu, pemandu man kalak si erkiniteken, gelah suai ia kegeluhenna ras Kata Dibata. E maka iban tata nilai. Tata nilai GBKP memang lit lima adi bas GBKP-nta. Tapi khusus i bas paksa enda, kita ngerana kerna kekelengen. Nah, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, perlu kuakap kita erlajar kerna kai maksud ras tujun Johanes nulisken suratna enda bagela. Jadi situhuna, sura-surana min gelah kerina kalak si erkiniteken e, ia memaknai geluhna alu nggeluh ersada ras Dibata, bage pe ras AnakNa, Yesus Kristus. Jadi, inti dari kiniteken adalah hidup bersekutu dengan Allah, bersekutu dengan Anak Allah bage, e me Yesus Kristus. Jadi, itulisken Johanes enda identitas atau hakikat Dibata, e me kekelengen man banta kerina. Jadi, gelah sieteh maka secara hakiki Allah itu adalah kasih. Dibata e kekelengen kap. E maka inti dari kehidupan anak Dibata e me kekelengen. Bage kira-kira. Jadi, nilai hidup anak Dibata e me kekelengen. E maka GBKP menyatakan diri jemaat itu adalah anak Dibata. Jadi adi anak Dibata, ia dehndu harus bagi Dibata bage. Atau sering rusur kusebutken medibata atau mirip Dibata. Jadi salah satu yang membuat kita bisa mengikut atau ersada ras Dibata adalah kekelengen. E maka itulisken Johanes kerna kekelengen man banta i bas paksa enda. Nah, salah sada ndai enggo sisebutken tata nilai GBKP, e me kekelengen. E makana Dibata kekelengen. E makana tujun surat ndai gelah uga min kalak si erkiniteken, khususna ngawan GBKP, nggeluh ersada ras Dibata. E dekam enggo dat benang merahna memang salah satu adalah yang membuat kita bisa hidup sebagai identitas anak Dibata atau nggeluh ras Dibata, kekelengen. Bage ia kira-kira. Nah, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Situhuna adi sibaca langsung GBKP-nta, je enggo isebutken bahwa ikatakenna sura-sura gerejanta, tata nilai e jadi panduan. Jadi, igumuli ate keleng e, bage. Kenca igumuli, e maka ihayati, e maka isosialisasiken bas kegeluhen, ipraktekken terus-menerus sampai kasih itu menjadi perilaku dan kebiasaan. Jadi, berarti engkelengi enda proses. Jadi maksudku, kekelengenta memang naik turun dia ya, naik turun. Tapi adina nggit kita iproses, kekelengen e dia semakin naik dia. Mon-mon tehndu kekelengen e terhambat oleh perbuatan orang si la bagi ukurta bage. Jadi, enggo stopna ia, ateta bage. Jadi, ndai sura-surata engkelengi, enggo terbalengi ia, enggo terbatas. E maka katakenna sendah kekelengen situhuna la bage ia identitas kekelengen. Dibata e kekelengen, identitasna kekelengen bage kira-kira. La terhambat kekelengenna e kai pe bage. La banci menghambatsa. Bage kira-kira kekelengen Tuhan. Nah, jadi kekelengen e dibiasakan sehingga bisa menjadi kebiasaan. Nah, kekelengen e disosialisasikan sehingga jadi perilaku. Adi bahasa Karona, kekelengen e enggo jadi bage dita bage. Bage kin kita, gitu loh. Gitu maksudna. E maka kekelengen ni Tuhanta, i bas teks enda memang kita iajari piga-piga. Si pertama lebe nina, kekelengen e rehna i bas Dibata nari. Kuakap lit pelajaren si banci sipahami. Engkai makana mesera siakap engkelengisa kalak si deban terlebih si la bagi ukurta. Jangan-jangan kita agak jauh dengan sumber kekelengen, sehingga kekelengen kita terbatas. E me rusur sibegi, yang ada pada kita ngenca banci ielaken. Enggo keri, bage. Atau terhalang, lanai maler. E kap ban la lancar ia rehna kekelengen e. Itu berarti sebenarnya kedekatan kita dengan Allah, Sang Kasih, diragukan situhuna kekelengen Tuhan. E situhuna intina. E makana lit sukat-sukatna siban kekelengen e bage. Bage dia jadi renungen kal man banta. Jadi kekelengen e rehna i bas Dibata nari. Lit nge kekelengen bas manusia, tapi biasana ersarat. Kekelengen manusia menuntut sesuatu. Lit sura-surana, bage. Adi kekelengen Dibata maler. Maler saja gitu. Bage kekelengen Tuhan, desken lau maler lah. Bicara si benteri pe ku je, si melket-melket, kerina malerkenna seh mecihau akhirna bage. Bage kekelengen e burak-burak, burak-burak. Em si ikataken Paulus, Yesus mate man banta tupung kita bas dosa. Ya, jadi memang bukan karena kita baik gitu, bukan. Bage adi kekelengen si rehna i bas Dibata nari. E maka nina bage katakenna pelajaren peduaken dahndu nina. E maka si erkeleng ate E situhuna identitas anak Dibata. Berarti jelmana tandaisa Dibata nina. Si erkeleng ate berarti tandaisa Dibata. E da kam. Artina sieteh, artina erkiteken mehamat kita man Dibata. E makana kita erkeleng ate man kalak si deban bage. Erkiteken erpersukuten man Dibata. Si tandai Dibata e erkekelengen. Bage. E maka ateta engkelengi kalak si deban. Berarti anda kenal. Bage kira-kira, janah kenal enda, mengenal itu dalam bahasa Yunani, tuhu-tuhu mbages artina. E biasana diterjemahkan ginosko. Ginosko enda, ia iterjemahkan kedekatenna seperti hubungan suami dan istri. Bage mengenal. Jadi, adi jelma nehken kekelengen, janah kekelengen e rehna i bas Dibata nari, e erkiteken kedekatenna dengan Tuhan, langket keleng ate Tuhan e man bana bage. Dia kenal sekali dengan Tuhan. Dia tahu isi hati Tuhan bage. Jadi, labo soal kitik ras la kitik ukur kalak. Perhitungkenna bage lang. Kitik ras la kitik ukur Dibata. Karena itu yang ditemaninya. Jadi, perilakunya itu berubah karena kedekatannya dengan Tuhan bage. E kira-kira maknana. E maka si erkeleng ate man kalak si deban, berarti dia kenal Tuhannya. Dia hidup dekat dengan Tuhannya. Si bage de murni keleng atena. La erbalas, la menuntut balas. Apapun yang orang lakukan, dia mampu mengasihi. Bage e itandaina. Ise erbaleng keleng atena man kalak si deban. Saksi Pustaka ngatakenca, la tandaina Dibata. E maka, adi anak Dibata kita, si pelajari, si biasaken. Ula mis kitik ukurta, ih, aku gua nge ateta. Enggo ndai turikenna bas GBP. Itu perlu pembiasaan diri. Pembiasaan diri, la gampang e, la gampang. Tata nilai e lit lima, apai pe la gampang. Memang si pertama kasih, si peduaken jujur, si peteluken keugaharian, kebiasaan hidup bage. E maka si seterusna kekerabatan sosial, e maka kesetiaan. Ini kan terpelihara atau terbina melalui proses. E makana anak Tuhan dia berproses dalam kasih, bage. Berproses ia, seh maka setiap saat semakin sempurna keleng atena. E maka katakenna ndai, keleng ate Dibata nina, perlu kita camken. Isuruhna anakna si tonggal guna nebusi dosanta, ngalemi dosanta, mperdamaiken kita ras Dibata, gelah kita nggeluh ras Ia. Enda dua ayat. Ditegaskan dalam dua ayat. Isuruhna anakna si tonggal, gelah erdamai kita ras Ia. Gundari si bayangken, apai nge kita enda nggit? Adi lit kalak si nokoh banta atau ngelanggar, e maka anakta ka si korbanken gelah banci kita erdamai ras kalak ndai. Mustahil kekelengen Tuhan. Jadi aku nggak tahu jenis apa. Dalam bahasa Yunani memang katanya agape. Itu jenisnya kasih ini. Kasih yang Tuhan berikan buat manusia, jenisnya agape, tanpa balasan, tanpa perhitungan. Adi karismatik rusur ngatakenca, cinta buta Tuhan itu sama kita. Kasih yang sungguh luar biasa, tanpa syarat. Bayangkenndu ka andu, anakna si tonggal, suruhna reh ku doni enda. Padahal ndube pe arah Adam ras Hawa, kita nge ngelawan Dibata, turang senina. Ula pan nai nina pan, ngelawan Dibata. Pernah nge suruh Dibata lawes i bas taneh Eden nari. Itu hukuman. Tapi la ka tenang pusuh Dibata adi bas hukumen ka lalap manusia. E maka anakna jine korbankenna, gelah banci manusia si ndai ihukumna idamaiken ka ras ia. Keleng ate si uga kin kap ndube, aku lanai kap kuangka nurikenca pe. Kasih yang bagaimana ini gambarannya, turang senina? Kita erdosa ngelawan Dibata, ia ka nelamatken kita alu dareh anakna si tunggal. Sungguh luar biasa, sangat luar biasa. E maka igarisken si Johanes e mulihi, bukan Anda yang mengasihi Tuhan, tapi Tuhanlah yang sudah mengasihi saudara. E maka nina, ia adina tehndu bage, nina bage. Pengajarna si kudan. Adi tehndu bage, kal ate Dibata kelengna. La kin rutang kita si keleng-kelengen, nina. Rutang si keleng-kelengen e deh kam berbalas denga kap e. Si keleng-kelengen itu kan saling, kan? Saling mengasihi. Ajarannya berarti kita masih mendapatkan kasih, kita masih memberikan kasih. Jadi kam si keleng-kelengen. Adi ras Dibata labo kita si keleng-kelengen. Senina turang, Dibata engkelengi kita. Dan kalau boleh orang Kristen engkelengi i e dasarna, gelah ola nuntut. La kal ka angkana ka, nai nari kal ia enggo kukelengi, ateta kecewa kita. Ingat, Dibata la pernah kecewa. Bagaimanapun respon kita atas kasih si enggo berekenNa banta. Apai ka kak ndu enda enggo silewati rangkaian Paskah. Refleksiku, lanai kuakap lit balengna keleng ate Tuhan man banta turang senina. Memang sada kal ngenca pindona responta. Si keleng-kelengen rah kam. Rutang si keleng-kelengen. Ise la lit kekelengenna, utangna si mbelangna. Gitulah ya. Memang bage dage. Adi la ateta keleng, berarti kita si rutangna, utangta si mbelangna babo pertibi. Bage kira-kira. E maka rutang kita engkelengi. Adi engkelengi kita, berarti enggo bali utangta. Bage saja, enggo bali utangta, berarti me labo lit kita nuntut. Adi nggalar utang nge kita nehken keleng ate. Itu dia prinsipnya. Adi nggalar utang nge kita, berarti tidak ada hak kita untuk menuntut, kan? Bage kira-kira kekelengen Tuhan. Janah katakenna, Dibata e mungkin labo pernah siidah. Tapi adi sikeleng-kelengen kita, ban katakenna ndai Dibata kekelengen kap. Kekelengen itu yang ada pada kita, kita rasakan nanti kehadiran Tuhan di sana. Karena Tuhan itu kasih. Ketika kita mempraktekkan kasih, kita rasa Tuhan itu ada. Temanta e pe enggo bagi persuruhen Dibata banta maka tehndu. Kita pe enggo akapna bagi Dibata. Adi kuakap lit nge pengalamenndu deh kam, tah pernah kam nampati kalak bage, sangana ia muas, sangana ia bas kiniseran bage, sibereken erbanca ia lega, tatapna ayo te dah kam turang senina. Enda kal me Dibata si nelamatken aku tena. La kin kapndu top enda. La kin kapndu hebat enda. La kin e nilai kedibatan si lit bas kita. Itulah dasar kita. Wujudkan, nyatakan Dibata e i bas geluhta. Gelah sekelewetta terasa, ernanam, layaknya ada Allah di sampingnya. Anda persuruhen Allah nehken kekelengen ku sekelewetta. Bagem kekelengen Tuhan untuk merespon Paskah yang sudah Tuhan berikan luar biasa, kita respon dengan keleng ateta man kerina kalak si lit i sekelewetta, keluarganta, perpulungenta, sektorta, runggunta, ras si debanna. Em harapen Tuhan gelah ola lasam keleng ate si enggo iamburken Dibata arah AnakNa Yesus Kristus man banta ras man keluarganta. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu kita. Bujur.